Manipuri Wari channel asibu subscribe tawbiu subscribe namaba matungda bell icon da mu nambiu anau video sing lakpada khangnaba aduga video sing asibu su like tawbiu amadi share tawba kaubigenu ngasi mayamda tahangadoriba wari asi mathot karakliba lesabi masa amagi punsida thengnaraba oiba yaba wari de yumpham oiraga sagatchaba wari khungangi isam chamjabi mathot karakpi amagi punsida thengnaba awa nungai amadi nungsi nungonda yumpham oiba wari ni hojik mayamda khudol tamjari wari sak udaba nungshiba susma khungangda pokjabi ingaw ngawjabi mathot karaklibi lesabi masa amakhakni Mama mapana machin manau ahum poe mathakta mabung ama aduga machi amagani susma atombini mama mapana susma bu atombini haiduna luna chana tawbi tasengna susma masak matau phajabi nupi macha amakhakni mahakna class 6 tambadagi hauna mangonda nupa kayana pami nungsi hairaki adubu mahaknadi angangnina amata yakide adugisu mathakta Mamanasu asigumba thabakti sungya yakhide adubu matamgi matungina susma class 9 tamlakpa matamdadi yawsangda mahaki marup singa punduna yawsang yawminaki numit aduda mamanabi thoi kobi amaga koinabani haba nupa amaga susmaga phone da wari sanaki numit adudagi susmaga nupa aduga marup amagum tinaki matam khara lerba tungda thoi atopa nupa amaga khangnaba hawraki Madudagi thoiga hana koinaramba nupa adugi maming taton kawi taton su inkhala iba nupa macha amakhakni mahaga su class 9 tame tatona maga khangnaba thoigi mamanabi yam luna tinaba Sophia ko bamale Sophia da taton hairami thoiga tokna danaba yamna kanna haijaki aduga Sophia na su thoida taton ga tokna danaba haijaki adubu thoina yakide Madugi matung Sophia susmada tatungi matause yengba ngamdre magi kairaba thamoise themjinnaba nang matam khara oirasu wari sanabiu haike susma su hoi yam chamna tatongi awaba kharada oirasu koknaba haiduna marup ama oina wari sanaki matam kharagi tungda susma su taton su tongan tongana boarding da lainakre makhoi ani sakti khangnaba nate adubu boarding dagi tholakpa matamda khaktada wari sanare Susmagi chamjarba wangang changang aduda tatondi susmabu khara khara nungsiba huraki susmabu tatona masik khangning laki nongma tatona susmada amta ikhosu sakhangna badi yabani hairaki aduda susmana yai kaino sakhangna se haiki adubu thengna badi thengna khidre animak boarding da mu hallaga changkhre adugi matung ningol chakaubugi suti thorakpada susmaga tatonga phone wari amuk sanaki aduda tatona susmada ai nangbu thamoi sengna nungsi haina ika iki thadokna haiki susma wadu tabda yamna sauki adubu tatonadi yam thina ngangbadi ngamkide maramdi marup amagum matam kuina loinarakpana adubu susmagi wakaldadi amuk hanna pau phonarare haina khanki magi phone number fawba block toksilamaga susma boarding da muk changkhre madugi matungdagidi susma like the onsinduna exam gi dam yamna kan honakre final exam yore final exam do pidamaga susma mayumda muk thoglai taton su haiba matam asida mayumda thoglai taton hek thuklakpaga susma da phone tawraki adubu phone adu block thamana maram oiraga phone adu chatkhidre susma mamana bisinga punduna langduna talaiki mathot karakpa matam oibna phone da wari sananingba Powerpana maram oiraga susma nongma taton gi phone number do block hangduna wari sanaki taton susma da lepa leitana mana haiba wado yaru haiki adubu susma gi wakhandadi yaning badi faude maramdi taton gi mamanabi thoiga hana khangnarambanina thoina kai khan gi kedage haiba gi wakhanda aduda sunate susma mahaki imung manungbusu yamna ki aduna yabagi mahutta mamanabi Pusparani kobi amaga oina khagnaro haina taton da haiki adubu taton na yakide taton gisu mamanaba soba ko bama lerami
तातोन सिंदुना सोबागा पुष्पारानीगा खंगनाहनकी मदुगी मतुंग पुष्पारानीना सुषमादा तातोन ना हारिदो याबिखो इबेम नंगसु मीना सु याम कन्ना हाइरबसिदा हाइना हाइरकी तातोन सु लेप लेतना हाइरकपदुदा सुषमा तातोनदा याकी अदुबु शक्ति खंगनद्री नोंगमा मखोय पुन्ना थेंगनसि हाइनकी मतम थानरे अदुबु नुमित अदु सुषमादी चटखिदे मखोय मचेना चटपा यारो हाइना थिंखिबना तातोनगा खंगनै हाइबा मचेगा मंदोम चागा नतना कनामता खंखिदे इमुंगी मी अदुबु तातोनगी इमुंगनदी लोइना खंगी सुषमागा तातोनगा खंगनै हाइबा मदुगी मतुंग तातोना सुषमाबु उननबनि हाइदुना यामना तोइना मखोयगी लेकाइदा लाअमि सुषमासु तातोनबु सक उनिंगबना ngawrabani सुषमा थोलकनबा कन्ना होटनकी अदुबु महाकी इमुंग मनुंगना यामना चेक्सिना सेनबना सुषमा थोलकपा ngamkhide तातोन कयारक लाक्लबसु सुषमाबु उनबा फंखिदे तातोन के तिन्नबा ममानबा सिंगना तातोनदा याम थिना ngambi करेमनबिकी मरमदि मसक उदना नुपी कोइबा हौनब्रो हाइना मदु सुषमा खंगदबा नते सुषमाना नोंगमा तोकनरसे आइके तातोनदा करिगिनो हंगकी अदुदा सुषमाना खुमे आइगा नंगा खंगनबदा नमानबा सिंगना नंगोंदा करेमनबिबा अदुना आई नतबा अतोपा नुपी अमा खंगनरो हाइके सुषमा मचिंदा वाइसिंग अदु हाइजरबसु सुषमागी थमोइनुंगददी यामना चाकचरेबनी अदुबु इमुंग मनुंगना यादबनीना तातोनदा वा अदु हाइखिबनी तातोना मदुदा याखिदे मखोय अनि मतम खरगी मतुंगदा शक्ति उनदना तपना तपना नुंसिनरखि तातोनसु सुषमाबु सेंगना नुंसि सुषमासु तातोनबु थमोय सेंगना नुंसिगी तातोन नतना अतोपा कनामता खंगनरो हाइना लेपखि थमोय अनिदो अमना अमबु मसक मुन्ना खंगनकी शक्ति उनदना चाकनखि मतम कुइरबगी तुंगदा तातोना सुषमा होगी लेकाइदा लाक्तुना सुषमादा थोकलो हाइरमी सुषमासु थोके खंदुना थोके तोरमी अदुबु मागा थोकमिननबा ममानबिसिंगदा थोउसे हौबदा ममानबि अमतना यारखिदे थबक लाई हाइदुना तासिंगना सुषमा उनबा थोकमिननबा मी लैतबदगी तातोनबु उनबा थोकिदे मदुदगी तातोन मई हौना साउके सुषमागी ममानबि विद्या कौबी अमा लेरमी सुषमागा विद्यागा खोंजल चप माने विद्यागा तातोनगदी हाना सकसु खंगने तातोना उनसी हाइबदा सुषमाना सुतोक थोलक्त्रबदा खोंजल मानबी सुषमागी मरुप विद्याना तातोनदा सुषमा सारगा खाइरबरा हाइना तातोल अमदी मखोयगी ममानबसिंगना खनकी तातोन विद्यारा नत्रगा सुषमारा हाइना चिंगनबना तौफम खंकिदे तातोनदो विद्यादी तासेंगना मसक थिबी नुबी मचानी माना तातोनबु खाइबा ngamgdaba leite nongma तातोना असेंगबददी खंगलगे हाइदुना सुषमागी मफमदा नंग विद्या नत्रना हाइकी वाहै अदु ताबदा सुषमागी थमोय हाइनिंगाय लेतना काइकी मरमदि असुकुइना खंगनरगा आई फावबा कनानो हाइना खंबिरमदबसिना सुषमा याम पेनखिदे तातोना ममानबसिंगना हाइबदगी हाइबनीना मसामकना हाइरकपदुदा सुषमागी थमोयदो तासेंगना पेनखिदे तातोनदा कनान हाइनो आई विद्या नते आई सुषमानी सुषमा अदुबु तातोनदी सुषमाबु उदबनीना थाजबा ngamखिदे तत्तना विद्या नत्र हाइना अदुम हंकी तातोनगी ममानबसिंगनासु विद्याने हाइना करेमना बौहाई कया फोन हाइरकी सुषमा तासेंगना तातोनबु वारौकी सुषमाना फरे फरे अदुदी नंग याम थाजद्रबा नत्रो अदुदी हयेंग उनसी हाइकी अदुबु उनरबा मतुंगदा तोंगनरसी हाइकी अदुदा तातोना मुक याखिदे आइदी नंगबु तोंगनबा ngamloi हाइकी असुमना तातोनगी वाहैदो तारुबदगी सुषमा हेना साउनिके करिगी ngamloi दोरिबा नोइना मिबु करिसु लेतना मरानसिबा याब्रा सुषमा साउनबदगी आई विद्यानेना हाइकी मखोइसु हानदगी चिंगनदुना लेबगा मपा चनदुना थाजकी अदुबु तासेंगनदी तातोनगा फोनदा वारी सानरिबदो विद्या नते सुषमानी तातोन अमदी मागी ममानबसिंगना विद्यानी खलगा सुषमादा याम थीना nganglaki तातोन थमोय काइकी माबु विद्याना करिसु लेतना सानबी हाइदुना अमदी महागना सुषमादा थमलंबा आशा पुंबा काइकी तातोन खांगफम खांगदना अदुकी मतिक वाजकी माना वारी बसिगी मथक्ता सुषमाना हेना सरुक चामा चामा हेना वाकी तातोन काइनबगी अवाबा अमदी मरुप विद्यागी मफमदा मरान क्या सिबीबा अदुगा विद्याना खंगलागना करी ओइबा हाइना सुषमा हाइनिंगा लेतना वारे हाइना हाइना मैबु फीना कुप्तुना कयाम कुइना थंबा ngamgani विद्या वारी पुंबा खंखरे सोफियाना हाइबदगी विद्याना सुषमागी मनाक्ता लागा हे इबे मनंगसु नुपादी कोइना नि खंगी
aduga unani haibadi khangde nangbu karamba nupino aduga hojikna karigi aini haina tatongi mafamda hairiba aibu moina karini haina khangani nasana khangdabro aduk yamna nachinthiba namanabibu yonba ngamba nangbu aigi maruplo haina yam thina ngangki matamduda Susmana Bidyada aina haige haina haiba natiya moina hana hairakpane nang aibu saunu haina Susmana Bidyagi mafamda haijarami Bidya adu hana pukchel pikpa nupi nate Susmana fajana hairabaduda Bidyasu sauba phare Susmada tatondadi sengdi sengdokpiyugo hairamlaga Bidya mayumda chatkre Susma wakhal nungaitaba kayaduna mahak chak chagani haiba khangdana kaptuna leki mahaki matawdu ubada machena kaidawrage haina hangki wari pumba Susmana macheda lirame madudagi machena tatonda phone tawraga Susmabu nang amukta thembiduna chak pijabiu haike adudagi tatona Susmabu phone pailo haire adubu Susma phone payo haiba yakide tatona haimanbadagi amuk Susmado phone paike tatona Susmabu namduna sak pijarame Susmabu tatongi wakhandadi Bidyani haina laikhrabani maram maduna tatona Susmabu Bidyani haina marup amogum loina se hairaki Susmasu hoi haiki Susmana tatonga wari sanaror haina khanki madudagi pawadum phauna khidre Susmagi punsida asuk waba maichakse phangani haiba thajarude aduga Susma tatonbu masak uba phangdrabusu Susmagi thamoidadi tatonbu sengna nusiki Susmagi punsina leirimakai tatonbu kawbudi ngamaroi nauribi Susmagi thamoida arepa phirep ama lauki taton nataba nupa amata yenglaroi haina Susmagi wakhanda chapyungna lepkhre aduga Susmagi tungi punsida matik chaba mi ama oidaba yade khalladuna laik tabu magi punsigi marup oiki adubu Susma mana nungsijaba tatondi uba dum phangkidre